Le dolophana yaseGcuwa soloko inyikizela ngabantu. Kaloku inceda uninzi loluntu oluphuma kwiilali ezingqongileyo. Izigulane apha kwesi sibhedlele kudala zakhalazela impathombi kumanesi, ukushokoxeka kwawo nokushokoxeka koogqirha, imigca emide neziseko ezingekho mgangathweni. Phaya esibhedlela uncedo alukho. Abantu bayakwazi umuntu elinde esitulweni afele esitulweni. Sicela uba kuqeshwe abantu amanesi baninzi abantu abanga-athindwa ngendlela efanelekileyo. Amanesi ambalwa, they become very impatient. Ukufika kwale ntsholongwane ye-COVID-19 kubeka uxinzelelo olumandla nangakumbi kwezi zibhedlele. Kaloku eli xesha sikulo ngoku linyanzelisa ukuba abantu bangahlali ixesha elide ezibhedlele kwaye kungagcwali apho balinde khona. Coming in as early as 3 a.m. or 2 a.m. or sleeping over in the institution. That means then there is a problem with the number of doctors in the hospital, the workload, that needs to be addressed. Izigulane ke nabasebenzi baqinisekisiwe ukuba baza kuyifumana yonke inkxaso abayidingayo ukutshintsha izinto kwesi sibhedlele. When the numbers increase of people who are going to need assistance, they must find the services capable of handling those numbers. Kwindaba ze-SABC ndingubusisiwe Jemsana Mantashe, ndiseGcuwa.